Diŋolu, kambaanoolu, sunkutoolu, i kana soŋ, moo mu i la mararimoo kana soŋ a ka funti, a ka taa New Year Eve la, waraŋ Christmas Eve la. Because niŋ i ye a koroosi, hani n na ɲiŋ saatee kono, misilime jamaalu loŋ melu ye a loŋ ko kambaanoolu, sunkutoolu, i ka funti, i ka taa wo Senegambia maafaŋo la. Niŋ i ye a jiibee misilime banku wo banku, seytaanoo Ibilisa ye State House soto jee le. Ntelu fanaŋ la Gambia State House, wo be ɲiŋ Senegambia maafaŋo la. Ibilisa la State House. Gambia, a be Senegambia maafaŋo la. Moolu ka funti jaŋ ne, kambaanoolu, sunkutoolu, i ka taa Christmas Eve la, i ka taa New Year Eve la. Aduŋ a haraamuta le misilimoo ye taa jee. Wuluulaalu, ali la responsibility loŋ, mararilaalu, ali la responsibility loŋ. Aniŋ fulanjaŋo fanaŋ, ɲiŋ petaari kumandoo, bitiki tiyolu, i fanaŋ na responsibility loŋ, kana petaaroo order, i ka a waafi moolu ma, i ka taa petaaroo kumandi Christianoo. Ala ko وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ali si ɲoo maakoyi kuu kendoo kaŋ aniŋ Ala ɲaasilaŋ kaŋ. Bari feŋ wo feŋ niŋ junube kuwo loŋ, aniŋ jawuyaa kuwo loŋ, ŋa kata ŋa jamfa wo la, lanna tambi kuwolu ŋa jamfa wo la. Woto ite waafirilaa, Ala be i fanaŋ ɲininkaa la le de. I ye muŋ ne a tinna i ye petaaroo order naŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka Christmasoo le aniŋ New Year le celebrate a la, muŋ ne a tinna i ye a order naŋ? Wuluulaalu fanalu, ali kana dindiŋolu ka kodoo dii la ka a fo i ye ko, taa taa petaaroo saŋ. Dindiŋolu niŋ a siita, a waatoo siita, i taata doolu bi jee wolu ka i loo le, niŋ i ye a je i bi naa la, i ye feŋke to, i ye a ke paw. I si a je waatoo to i ka lafi bori la le faŋ. Dindiŋolu ka a, so niŋ i dalita a la wo ɲaama, niŋ i taata keebaayaata, i te wolu bali noo la ka taa Senegambia, ka taa juura jee. Woto wuluulaalu ɲanta hakiloo tu la wo to. N kana n diŋolu taa ŋa i maakoyi puru ka ɲiŋ kuwolu taa ka i warandi. Ite i la loodulaa, i ɲanta loo la jee. Ŋa a kalamuta wo tumoo m be Serekunda karaŋo la. Kewo doo le mu a la koridaa to, a ka petaaroo, doolu ko i ka a order naŋ. Bari niŋ New Year siita a ka a kumandi. Bari saŋ doo sotota, biriŋ a ye a kumandi, wo maafaŋ moolu niŋ boroolu dunta buŋ kono, i ye a miira fo bomoo le fetenta, misaayiloo le fetenta. Wo saŋ, wo koolaa moolu naata kafu ɲoo ma wo karikee to, ka taa a nooma, ka taa kotoomaa nooma, ka a fo a ye ko, a fo i doomaa ye ɲiŋ siifaa bula. Saŋ wo saŋ a ka a ke le, bari wo saŋo, wo tambita naanee la. Woto a ka foloo wo le ɲaama. N se n hakiloo tu wo to baake. Yoo, ɲininkaaroolu bi jaŋ ne. Ali ka ko ɲininkaaroo, taaliifoo baake. Ok, ok. Assalamu alaikum. M be ustaasoo bee kontoŋ na ka bo docteur ka taa imam ba aniŋ ustaas toomaalu bee. Ɲiŋ keta kontaani baa le ti, ali maŋ ɲiŋ ɲoŋ siyaŋ siyaŋ puru ka ɲoo so londoo la, ka ɲoo hakili bula. M be miŋ lafaa la jee, kuu kiliŋ bi jee. Nte faŋo tumoo m be karambuŋo to, n ka a kuwo juura baake, n ka a juura baake. Wo loŋ April Fool. Hani saayiŋ moolu ka ɲoo saba, ka a fo i ka moo neenee. Bari April Fool a loota muŋ ne kuu kamma? Muŋ ne ye a saabu wo April Fool naata? Biriŋ nte ŋa wo londoo soto, wo luŋ ne m bota jee fereŋ. Islam Empire, Islamoo la mansakundaa miŋ be Spain. Tubaaboolu ye a kata, wo time Islamoolu semboo soto, wo le be Spain. Tubaaboolu ye a kata puru ka wo Islam mansakundaa buruka. I maŋ a ke noo. Kaatu niŋ i ko i be a ke la keloo ti, i ye la jamaa le be bo la. I taata i la mansakee miŋ be siiriŋ, i ye wo le neenee, i ye a neenee, i ye a neenee fo i ye a mindi doloo la, i naata a la mansakundaa taa. Wo kaaɲanta on the 1st of April, April tili foloo, woto i ka a fo a ye April Fool. A munta i ma Islamoo le boyindi, i ka wo le juura. A waatoo be sii la doroŋ i be a je la, moolu ka ɲoo safee leetaroo, kaari ko ite danku, kaari ko i ke teŋ, kaari ko i ke teŋ. Karambuŋo faŋo. Biriŋ nte ŋa wo loŋ doroŋ sukuuloo to, ŋa a bee, niŋ tubaaboolu ke caata, aduŋ hani biriŋ n taata Jaaman fanaŋ, ŋa a kuwo kisikisi, a be wo le ɲaama. Yoo, mutu ɲiŋ noŋ sii kuwolu ti, misilimoolu, n se n faŋ kanta, ŋa n faŋ borindi wo siifaalu la, ustaasoolu be ntolu le. Alamaa Ala ye n dii baraaji. Alamaa Ala ye n ke kumoo mutalaa ti. Minnu fanaŋ ɲiŋ beŋ kumandi, Alamaa Ala ye n so baraajoo la. Alamaa a ke la niŋ bee junube kafaroo ti. Amiin. Ala wo maarii, a ke la niŋ bee arijana taa sababu. Alkuraanoo horomoo kamma. Ali se hee katu, i feleŋ kumandi, i sa ye alkaali. Imam, rabar. Baraka, baraka. Baraka baake alkaali. Ok, komi waatoo la detoo kamma, ɲininkaaroo bi jaŋ, ka docteur ɲininkaa, komi moolu be dookuwo la compagnie to, misilimoolu loŋ. Yoo, compagnie ɲiŋ niŋ Christmasoo siita, i ka kodoo dii i la, pour ka a dii i la Christmasoo la kuwo kamma. Ka kodoo dii i la pour Christmasoo la kuwo kamma. Fo a se daa misilimoo ye, niŋ i be dookuwo la compagnie siifaa to, i ye kodoo dii a la, komi wo Christmasoo la kuwo kamma, fo a se daa i ye a muta baŋ? Yoo, ɲiŋ ɲininkaaroo, komi n ka a yitandi ko Christmasoo la kuwo kamma, n ka kodoo kafundi ɲoo ma, ka a dii moo la misilimoo, walla tubaaboo be tubaabuduu, i teeri le mu. Bari doo fanaŋ ye wo ɲininkaa le. Komi a ka kodoo kiiyaa ka fo i si i faŋ maakoyi la wo la Christmasoo la kuwo kaŋ. Ŋa meŋ fo doroŋ ɲiŋ domoroo to, wo le be kodoo fanaŋ to. I maŋ ɲaŋ na taa la ɲiŋ kamma la i si i faŋ nafaa la. I si a taa noo, i fanaŋ ye a dii moo koteŋ. I si a taa noo, a nama ye a kaŋ. Niŋ tubaaboo ye kodoo kii, a ko i ye ko Christmasoo la kuwo le ŋa a kii. Niŋ a maŋ a fo i ye, a ko i ye i faŋ maakoyi ɲiŋ na. Wo sila wo tuta ite le bulu. Haa, i si i la koridaa loo a la, i si i la buŋo loo a la, i si i la saykuloo saŋ a la, i si motoo saŋ a la, i si taama a la. A ye so a la, a ye so a la le, i maŋ a daani. A ye so a la, i maŋ a daani. Haa, kaatu ka a fo le daali daaniroo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko daaniroo, ate mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ a maŋ ɲiiɲaa. Misilimoo maŋ ɲaŋ na a ke la, sako i niŋ kaafiroo teema. Haa, wo fo le ŋa a bambandi. Bari niŋ a maŋ i so Christmasoo la kuwo kamma, i si kodoo ɲiŋ taa le i ye a fo. Bari niŋ a ye i so Christmasoo la kuwo le kamma, walla komi ɲininkaaroo doo fanaŋ naata, ka a fo ko n ka kambeŋ ne ŋa kodoo laa ɲoo kaŋ, ka a meŋ cotiser, komi français la. Yoo, niŋ ŋa wo laa ɲoo kaŋ, ŋa a jiibee ŋa a talaŋ teema walla ŋa a dii moolu la. Ite fanaŋ be wo moolu kono, meŋ ye a loŋ ko i ka wo maakoyiroo soto, i maŋ ɲaŋ noo kodoo taa la, niŋ i si i faŋ nafaa la. I si kodoo ɲiŋ taa noo le naam, i ye a dii moo koteŋ na, bari ite maŋ ɲaŋ na a ke la i la haajoo. Yoo, barakallahu fika, ŋa a miira wo koyita le. Yoo, ɲininkaaroo doo fanaŋ bi jaŋ, wo lem ko, masalan, i ka a je ko niŋ Christmasoo be keriŋ, i ka a je ko i ka fiimoolu bondi, mennu ye a loŋ ko i la ɲiŋ cooci kuwolu bi jee, waraŋ ɲiŋ jalaŋ kuwolu bi jee. Fo a se daa misilimoo ye baŋ ko filimu siifaalu jiibee baŋ? Bismillahi rahmani rahim. Filimoo faŋ aslan, a jiibee haramuta. Fiimoo faŋ, a jaatoo ɲaa, a jiibee haramuta. A haraamoo be wara la niŋ a ye a tara feŋ ka funti jee. Feŋ ka funti jee meŋ ye a loŋ ko a ka i la diinoo le kamiŋ ka rawaaj, Araaboolu ka a meŋ rawaaj. Ka i la diinoo kankula, ka a janjandi, ka a semboo warandi, ka a buuɲaa. Jalambatoo be feŋ wo feŋ to buuɲaa, jalaŋo buuɲaa be jee. Wo fiimoo pour misilimoo ye a jiibee, a junuboo be wara la baake. Haa. Sako i ka taa, wo keta christian ti baŋ, a keta yahuudoo ti baŋ, a keta n na jaŋ jalambatulaalu ti baŋ. Haa. Wolu la batoo niŋ a ye a tara ko, bayiri niŋ i ye fiimoo jiibee, fo i ka a meŋ excitement, wo le mu ɲiŋ ti ka sewo, ka kontaani fiimoo ɲiŋ na fo a ye ke. Yeah. So niŋ wo ye a tara ko wo be ke la, so wo ye ɲiŋ ne yitandi ko, ite maarii, i ka wo fiimoo meŋ jiibee a haraamuta i ma. Alhaala kiliŋ, n be a jiibee la ɲiŋ ne kamma, niŋ ŋa a loŋ i ka meŋ ke, sooma n si taa kawandi a la. Sooma n si a yitandi moolu la ko i be baataroo le kaŋ. Haa, fo maybe, tumandoo, fo Allah subhanahu wa ta'ala te junuboo safee la ite ye. Bari niŋ a ye a tara i ka a jiibee ɲiŋ ne kamma, ɲiŋ kamma la ka i faŋ sewondi a la, ka i faŋ niidiyandi a la, walla ka a loŋ i be meŋ to, wo koolaa ite naa moolu fatandi la a la, ite a yitandi la moolu la, ite yaamari ke la a kono, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ daa misilimoo. Idan, fiimoo, meŋ ka funti jee, wo le ka fiimoo faŋo haraamuyandi ka tambi. Bayi. Naam, ɲininkaaroo. Ok, a ko, ɲininkaaroo ka docteur ɲininkaa, misilime musoo, meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la kirisiyanoo bulu. Komi, Misilime musoo, a be dookuwo la kirisitiyanoolu bulu, komi mbindaaniyaa. Saayiŋ, komi niŋ Kirismasoo siita, masalan, a ka i la kirisitiyan feŋolu ɲiŋ duŋ, a ka tabiroo ke, fo a te bo dookuwo ɲiŋ na, fo a be daa la wo, ye a continuer wo dookuwo la, waraŋ fo a ye wo dookuwo bula baŋ? Misilime musoo maŋ ɲaŋ na ke la mbindaanoo ti kaafiroo yaa. Hadi mushkila. Al izza lil Islam. Niŋ i mu mbindaanoo ti, i be a koto le. La ilaha illallah. Misilimoo maŋ ɲaŋ na ke la dookuwo ke la kiristiyanoo bulu. Abadan. Ite be tubaaboo le bulu. Kee wo, musu wo. I be tubaaboo le bulu. Ite be a la feŋolu kuu la. Ite be a la kuŋ fita la. Ite be a la dulaalu seneyandi la. Ite be a la kamoo kuu la. Ite be a la dendikoolu kuu la. Ite be a la faani koteŋolu kuu la. A maŋ daa misilimoo ye. Al izza lil Islam. Ala na misilimoo, misilimeyaa le mu izza ti, buuɲaa be ate le ti. Kiristiyaŋ buka ke noo misilimoo la alifaa ti. Kiristiyaŋ buka ke noo misilimoo la alifaa. A maŋ ke kiristiyaŋ dammaa ti, kaafiroo doroŋ. Kaafiroo, jalambatulaa loŋ baŋ, pagan loŋ baŋ, free thinker loŋ baŋ, a maŋ laa diina la. A maŋ laa, komi meŋ ye a loŋ ko kunna miiroo itelu be wo le. I ka a fo i ye free thinkers. Free thinkers, meŋ ye a loŋ ko a buka i miira noo kuu la. Free thinkers. Yoo, walla a maarii mu Yahuudoo le ti, a faa mu Nasaara, a faa be gurme diinoo le kaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la kaadimo, a bindaanoo ti. Sako duŋ, i be taa i la Christmas feŋolu kuu la, itelu be i tabi la, itelu be tabiroo ke la. Bayiri niŋ i dalita tabiroo ke la, niŋ Christmasoo fiita kono, fo i ye tabiroo ke a ye. So from the onset, a maŋ ɲaŋ na ke la. Niŋ i be feŋ ke la, because ŋa moo doolu soto le, mennu ye a loŋ tubaabu, i nene ka n call, ka n ɲininkaa foloo. Ka n ɲininkaa ko, ntelu be tubaabuduu jaŋ, bari waatoo doolu i ka n kii dulaalu le to, komi itelu mu bulloolaalu le ti, i ka buŋolu muu. I ka n kii dulaa doolu to, mennu ye a loŋ ko coocoolu loŋ, puru ka i muu, sako niŋ Christmasoo be naa la. Ka coocoolu muu ka i seneyandi, walla ite mu lampoo le ti, i ka lampu fixoo le ke, walla ite mu polomba maanoo le la, ka i la polombalu dadaa, ka i la kuwolu dadaa, ka i la kuwolu korokindi. Fo a daata le baŋ? N ko a ye a maŋ daa. A fo compagnie ye n ko, ali yamfa n ma ɲiŋ dookuwo la, ali dookuu kote dii n na. Bari ali kana ɲiŋ dookuwo de. Niŋ i la moolu be taa la jee, moolu mennu ka a ke, niŋ i be taa la jee luŋ meŋ, wo le i ye ite bula dookuu kote. I kana taa jee. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ, misilimoo ɲanta tara la a kaŋ. Misilimoo al izza, inna al izzata lillahi, wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Misilimeyaa mu buuɲaa le ti, Ala taa mu buuɲaa ti, kiilaa taa mu buuɲaa ti, mu'minoolu taa mu buuɲaa ti. Sallallahu ala nabina. Komi ɲininkaaroo ɲiŋ, a maarii ye ɲininkaaroo ke, kharij anil mawdu. A maŋ ke wala daa kono. Bari a ko niŋ musoo ye diŋo soto meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke halaali diŋo ti, silaŋ, a faa ɲiŋ, kewo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a ye a soto, wo naata baŋ, fo wo diŋo ɲiŋ si kee ɲiŋ keetaa noo baŋ, fo a te a keetaa noo la? Ɲiŋ fanaŋ mu ɲininkaaroo le ti meŋ ye a loŋ a ka siyaa dulaalu to, a maŋ ɲaŋ na a keetaa la. Bayiri diŋ wo diŋ maŋ soto futuwo ye, misilimeyaa la futuwo kono, wo maŋ ɲaŋ na wo keetaa la. Keetaa mu misilimeyaa la kiitiyo le ti. So diŋo meŋ ye a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko, a niŋ moo ye diŋo soto, a niŋ musoo ye diŋo soto, futuwo ye banta la. Wo maŋ ke wo diŋ ti, misilimeyaa la kontiroo to. A maŋ ke a diŋ ti, hani niŋ a naata, a ko nte le mu a la biological father, wala nte le mu a wuluufaa faŋo ti, i kana soŋ, a maŋ ke a diŋ ti, i kana a dii a la fanaŋ. Keetaa kuu te wo niŋ wo teema. Feŋ te a niŋ a teema a si dindiŋo ɲiŋ taa meŋ na. Haa. Keetaa kuu te a niŋ a teema. Wo lemu. Yoo, niŋ a ye a tara wo kee ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ye kuruyaa ɲiŋ ke, kee ɲiŋ faata, fo diŋo ɲiŋ si a keetaa, a te a keetaa noo la. A te a keetaa noo la, n be wo le fo la ŋa a bambandi, wo le mu diinoo ti meŋ ye a loŋ ko lonnaalu la kumoo be wo le kaŋ, lonnaa jamaa la kumoo be wo le kaŋ. Hani niŋ a tara doolu ye iskaliyaatoo doolu dundi jee, meŋ ye a loŋ ko, fo jankaliŋo si keetaa, maŋ faa te keetaa, wo le mu baasiiboo le ti. Wo le mu problemoo le ti, mennu ye a loŋ ko doolu ye a kata ka wolu dundi jee, ɲiŋ kamma la jankadiŋ, i ye a je i ka a fo le jankadiŋ, jankadiŋ. Maa mu nendiroo. I janka wo diŋ, jankadiŋ. Haa. Subhanallah. Wo le mu nendiroolu ti aniŋ n na Mandinka kaŋo. Yoo, sako duŋ keetaa kuwo be duŋ na wo kono ɲaameŋ. Wo le mu iskaliya ti. Alamaa Ala ye m bee joo. Alamaa sooneyaa la. Yoo, bituŋ, inshallah, m futata dandulaa, bari Almaami be a fele, a si duwaa moo bee, a si programme ɲiŋ kumfaa wo la. Jazakallah khair. Amin. Ko janniŋ ka duwaa, n be duwaa la kafoo moolu ye. Minnu ye muhadara wulindi, kafoo moolu kabiriŋ musoo kee to. N be duwaa la ali ye kambeŋo. Amin. N be duwaa la ali ye siimaa. Amin. N be duwaa la ali ye jaabikendeyaa. Amin, amin. N be duwaa la ali ye labaŋ ɲiiɲaa. Amin. Amin. Ala kana moo bula n daa kono miŋ si bane. Amin. N be duwaa la docteur ye, Ala ye hakkili ɲumaa miŋ dii a la. Amin. Ka walaa dii ntolu ɲolu doolu la. Amin. N be duwaa la a ye, Alamaa Ala ye a siimaayaa. Amin. Alamaa diŋolu tambi la. Amin. Ila ɲumaa hono. Amin. Saate Alamaa m baluu la ɲiŋ kaŋ. Alamaa m faa la ɲiŋ kaŋ. Amin. Alamaa m baluu la ɲiŋ kaŋ. Amin. Alamaa m faa la ɲiŋ kaŋ. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baraka baake, Imam. خذ، خذ. أنا المغرب، أنا المغرب. Ako. A ko muhadara soto. Jala ka.